Kecuali hakun dibiniakan, hakun ai di sini. Kada sekali dua di Tambilahan ni ulun bamamai, kada sekali dua. Bukan bamamai itu sifatnya untuk napa-napa, tapi sifatnya untuk evaluasi. Sebagai bahan pikiran ke depan. Kayak ini lo aturannya, kayak ini lo aturannya, kayak itu lo. Ini bagian daripada adab. Untung pian dipadahi, tuan guru lain sapalih kada wani madahi nang kayak itu. Aku blak-blakan ja, urang sarik-sarik ai. Kada maundang napa-apa jua. Paling ulun datang ngini nah, setahun kemudian belum tentu ulun datang ke sini. Maulid kada bisa datang, Rajab tahun kena pun kada bisa datang. Mungkin 2 tahun nang akan datang hanyar bisa datang ke sini. Jadi tampulu datang bamamai ya, behimat. Supaya urang kada manyaru lagi ke sini. Nah, ini bagian daripada adab kayak itu. Jadi ulama-ulama ini kelas kehidupannya berbeda-beda loh pian. Jadi ini sebagai perbendaharaan ilmu kita. Oh, ini tuan guru nang kayak ini. Ada tuan guru tuh nang keras. Ada tuan guru yang lemah lembut bahasanya. Ada tuan guru yang santai pembawaannya. Ada tuan guru nang bahanu balulucu. Itu sebujurnya jadi perbendaharaan ilmu kita. Bukan untuk ditanding-tanding, dibandingkan, oh, tuan guru ngini bujur, nang ini salah, nang ini bujur, nang ini salah. Sebujurnya metode dakwah tuh memang harus berbeda-beda. Amunnya sama kada rame. Lihati Sunan Kalijaga, hakun ja sidin baju biasa badakwah. Baju biasa batapih, pakai baju koko, pakai blangkon, nang kaya urang kampung. Alasan Sunan Kalijaga bukan kada handak memakai gamis, bukan kada handak memakai jubah, bukan kada handak memakai imamah, tapi alasan Sunan Kalijaga pendekatan kepada masyarakat. Supaya masyarakat ni baparak sidin nyaman. Kaya itu nah, ini metode dakwah. Sedangkan sunan-sunan yang lain pakaiannya pakaian kaya sebagaimana ulama, bebolang, begamis, pakai mislah, pakai tongkat, pakai tasbih di tangan, lengkap. Sunan Kalijaga memilih berbeda pakaian. Apakah berbeda pakaian tu sidin salah? Kada. Ini metode daripada dakwah untuk mendekatkan kepada masyarakat. Bahkan sidin dalam dakwahnya napa? Maadakan wayang kulit. Siapa ja sidin handak menonton wayang kulit, kada babayaran, kada pakai bayar duit, cuma bayar dua kalimat syahadat. Orang bahari katuju bawayang, mulai malam sampai ke subuh kada baguringan, manunggui wayang, katuju urang bahari zaman itu. Hakun aja urang masuk Islam. Daripada bayar pakai duit, duitnya kadada, baik baca dua kalimat syahadat, kawa nonton wayang. Itu metode dakwah. Apakah sidin salah bawayang? Kada. Boleh metode dakwah berbeda-beda. Nah, ini sebagai perbendaharaan ilmu kita. Minal Masjidil Harami ila Baitil Maqdisi. Nabi diisrakan daripada Masjidil Haram Mekah menuju ke Baitil Maqdis Palestin. Menuju ke Baitil Maqdis Palestin. Dari masjid paling tua menuju ke masjid paling tua nomor dua di dunia. Paling tuha di dunia tu Masjidil Haram Mekah, nomor dua lalu Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa di Palestin. Dari masjid dibawa ke masjid, dari tempat mulia menuju ke tempat mulia. Ini sebagai pelajaran gasan kita berataan, kalau kita hendak berjalan, dipikirakan ke mana kita tulak. Dari rumah, tempat mulia, ke mana kita berjalan? Oh, menuju masjid, bagus. Oh, menuju musala, bagus. Oh, menuju majelis, bagus. Oh, menuju silaturahim ke tempat keluarga, bagus. Eh, menuju tempat pelacuran, kada baik. Apa lang berjalan ke pelacuran, mapa? Handak berdakwah guru ai jadi komplek pelacuran. Iya gerang. Mun iman alang-alang bisa saurang ditubatkan buhannya. Lain lah kelas kita ni dengan wali nang membawa sirrullah yang nang kuat. Ratusan para pelacur sejam dimasuki sidin, tobat sakomplekan. Itu orang wali. Kalau kita nang lali ini masuk, tambah lali pian ke dalam tuh. Hanyar masuk ke dalam ungkayakannya hudah. Alu nang hanyut tabarang lagi. Kada wani bepandir qalallahu ta'ala, kada wani lagi qalallahu ta'ala mun besumpal di muntung hudah. Macam-macam orang manyurungi di hadapan kaya apa? Kada sawat qalallahu ta'ala lagi. Beda kelasnya kita lah, berbeda. Ke mana handak berjalan? Ke tempat orang main judi? Jangan. Itu tempat nang kada baik. Ke mana handak berjalan? Ke tempat-tempat yang melalaikan kepada Allah. Misalnya tempat-tempat yang banyak maksiatnya di situ. Banyak orang bakacamata hirang situ. Nyaman malihati, no, kacamata hirang tuh kisahnya kada malirik, tahu kada menjanaki. Silau ja alasan. Alasan silau tapi bediam di pinggir situ, duduk menghadap mataharinya tai silau. Tapi pang nang dilihat, noh, nang lalu di hadapan. Wah, macam-macam potongan. Ada nama Eropa, ma Lebanon, macam-macam potongan lalu. Katuju duduk di situ. Itu bagian daripada tempat nang kada baik. Jangan kita bajalan ke tempat nang kaya itu. Kenapa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dibawa ke Baitul Maqdis? Salah satu tujuannya untuk menampakkan kemuliaan baginda Nabi. Di mana menampakkan kemuliaan baginda Nabi? Kainanya di kisahnya di Palestina itu, Nabi kita disambut oleh roh-roh para nabi. Disambut oleh roh para nabi dan rasul. Kedatangan mereka semuanya menyambut kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Di dalam riwayat disebutkan rakiban alal buraq. Nabi diberangkatkan dari Mekah menuju Palestina, hal keadaan Nabi bertunggangan buraq. Buraq itu satu binatang yang aneh, potongannya aneh. Beisi sayap, ada di tampaha. Warnanya putih, lebih halus daripada apalah sambatannya nah. Kurang lebih halus daripada bagol, lebih ganal daripada keledai, kurang lebih kaya itu. Binatang buraq ini cuma ada di dalam surga. Di dunia ada ada. Ada buraq nang dipakai buhannya gasan pesawat tuh ya maambil itu bener aja jua, maambil ngaran. Pesawat apa aja, pesawat buraq. Lajunya kada kaya buraq jua. Nang laju tu dasar buraq nang asli tu laju banar, sejauh mata memandang sekali mengepakkan sayap. Sebagai kendaraan Nabi, buraq nang dipilih ada di dalam surga. Banyak buraqnya. Kababanyakan buraq bingung malaikat milih, nah mana nah handak diambil gasan Nabi. Ternyata ada buraq nang manyaurangan aja. Bakawan kada mau, makan kada tapi mau makan, guring kada tapi mau guring, pina manangis saja putungan. Eh, jar Jibril, kanapa ikam nih? Kada handak bakakawanan wan urang kah? Aku Jibril ai karindangan. Eh, karindangan wan siapa? Ni nah di dahiku nih ada batulisan Allah, ada batulisan Muhammad. Ada batulisan Allah, ada batulisan Muhammad. Aku kada tahu Jibril ai siapa tu Muhammad, aku kada tahu. Mustahil namanya bersanding dengan nama Allah kalau orang itu kada mulia. Mustahil. Jibril, kawakah mempertemukan aku dengan Nabi Muhammad? Oh iya, jar Jibril, mun ikam kaya kaitu, ikam ai nang kubawa malam ini. Pas banar aku handak bailang lawan Nabi Muhammad malam ini. Membawa Nabi Muhammad bejalan, ikam mambawanya. Uma himungnya buraq mandangar karena pacang batamuan. Itulah orang nang dirundung penyakit karindangan pian. Orang karindangan tu kadada obatnya. Penyakit malarindu tu kadada obatnya kecuali batamuan. Pian suruh sidin makan, kada mau makan. Pian suruh guring, mata kada mau guring. Bahiring kiwa, bahiring kanan, bamalaman mata kada bapajam. Samalaman kada taguring, mikirakan si rambut panjang. Ayo, kada mau guring ah. Urang ada pikiran. Kada nyaman guring, kada nyaman napa-napa, karena urang ada pikiran. Pernahkah bu ibu pian merasakan jatuh cinta? Bapak-bapak pernah merasakan jatuh cinta? Ui. Kada Kada suah jatuh cinta kah? Kawin bahari dijodohkan wara kah? Zaman Siti Nurbaya tuh. Pernah lah merasakan jatuh cinta dengan seseorang? Dunia tuh rasa apa yo, bekambang-kambang dunia nih. Ya memanglah hidup tanpa cinta bagaikan taman tak berbunga, jar Rhoma Irama. Tapi bila hidup rahatan dihiasi dengan cinta, wah, luar biasa pian. Rame banget perasaan. Hanyaram 2 menit, 3 menit kada bahabaran lawan nang disayangi nih, sudah mangganang. Itu kan orang rahatan karindangannya, nang liwar karindangan. Kaya itu tuh buraq. Buraq tuh saban hari memikirkan Rasulullah. Kaya apa aja buraq aku nih supaya tetamu. Sampai dibawa oleh Jibril ke hadapan Rasulullah, buraq kada maingat diri. Uma, di hadapan Nabi, nah, kelacung-kelacung. Overdosis kahihimungan. Kaya pian jua kena arisan tuh. Pian jurang kena arisan, berapa jar kakawanan? 100 juta. Oh, aku leh aja. Aku leh aja. Wow, ada nih baambung-ambung sampai tahangkup tawing. Baambung-ambung sampai kada maingat diri. Baambung-ambungnya tuh kahihimungan. Ada nang manangis pian? Kahihimungan tuh nang manangis garung-garung, kahihimungan. Kaya film Ketika Cinta Bertasbih itu lah. Nya kahihimungan. Kada karasaan banyu mata manangis, kaluar banyu mata. Bahari mulai di Mesir mahandaki lawan lalaki ngintu. Si Anna Altafun Nisa nih mahandaki Abdullah Khairul Azam karena manyalamatakan seorang bahari di Mesir. Sakali bulik ke Indonesia, harau saurang dikawinakan urang lan Furqon. Kada kawa ai, ngaran nang kuitan manyuruh kawin, sudah ai dah kawin. Tapi untungnya napa? Furqon kada sawat manggaulinya. Masih bujang diceraikan oleh Furqon karena ada sesuatu hal. Pas kada lawas si Abdullah Khairul Azam badatang ka pesantren. "Kiai, adakah yang cocok memakaikan cincin yang saya bawa ini?" Apa biniannya di dapur langsung nyapai ka tangan. "Rasuk kah kada ka tanganku ni cincinnya?" Baya sudah kiai bakisah, "Ada seorang wanita yang solehah," jar kiai. "Taat kepada orang tuanya. Ia dulu dikawini oleh seseorang, tapi ia tidak pernah disentuh oleh suaminya. Dia masih suci. Kalau kamu mau dengan dia, nanti cincin ini sebagai maharnya." "Siapa, Kiai?" "Dia adalah Anna Altafun Nisa." Allah, biniannya langsung sujud syukur di padu. Nangis. Kada karasaan banyu mata titik. Kenapa? Inilah orang nang dulu-dulu dirindukan jadi laki saurang. Tiba-tiba hari ini jadi kenyataan dengan skenario Allah Ta'ala. Nah, itu judulnya Ketika Cinta Bertasbih. Ada jua kah nang nonton film ngintu di sini? Rupa-rupanya kada bisa nonton film kaya itu lah. Nah, Ketika Cinta Bertasbih, ya lagunya bahari itu. Rame pang, manangis. Nah, inya manangis tuh lantaran batamuan dengan kekasihnya. Kaya itulah buraq. Himung buraq noh, over himungnya waktu badapat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dipaham daripada itu, bila kita handak batamuan lawan orang nang kita cintai, maka kuatkan rasa cinta kita kepadanya. Pasti kita pacang tatamu. Kalau kita kuat hubungan dengan Nabi Muhammad, cinta kita kepada Nabi Muhammad kuat, pasti kita akan bertemu dengan Nabi Muhammad. Kenapa kita sampai hari ini kada pernah mimpi bertemu dengan Nabi Muhammad? Kenapa kita kada suah tatamu lawan Nabi Muhammad? Jawabannya, cinta kita surut di dalam hati lawan Nabi Muhammad. Habib Ali itu bisi salawat, "Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi." Kata Habib Ali, siapa nang membaca salawat itu satu kali haja, pasti tamimpi Rasulullah. Kenyataannya kenapa kita kada tamimpi? Jawabannya, kata Habib Ali, engkau membaca salawatku itu biar satu kali, pasti tamimpi Nabi. Asal cintamu kepada Nabi kuat. Jadi nang maulah batamuan tu lantaran cinta. Mun kada cinta pian, biar bahimat, tatap kada kawa. Aku guru ai jar handak guring 1000 baca salawat, tapi cinta pian masih surut, belum bisa tatamu. 1000 dah baca salawat nah, cuma kisah di muntung haja. Dalam hati kada tapi kuat. 1000 baca salawat nah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Handak guring, tiap handak guring kadada jua balum tamimpi Rasulullah karena cinta masih surut. Coba cinta kita dalami. Dalami cinta kepada Nabi Muhammad. Pasti pian, pasti Nabi Muhammad bacungul di dalam mimpi kita. Muncul di dalam mimpi kita. Di perjalanan Nabi kita sohbatan Jibril alaihi salatu wassalam, beliau bersahabat dengan Jibril. Malaikat Jibril nang maarahkan Nabi kita. Ini sebagai contoh Nabi baisi paguruan. Hidup kada kawa kada baguru. Hidup di dunia ini kada kawa mendekatkan diri kepada Allah lamun kada baguru. Pian membaca di kitab haja bisa salah mun kada baguru. Berapa banyak orang salah gara-gara cuma membaca di kitab. Di kitab tuh bisa salah cetak. Mun kadada guru nang maarahkan kaya apa pian? Misalnya habbatus sauda syifaun likulli da. Dawa lah, dawaun likulli da. Habbatus sauda, jinten hitam itu obat segala penyakit. Nah, memang kaya itu di dalam kitab. Jinten hitam itu obat segala penyakit. Tapi ngarannya hidup kada baguru, pas titik cetakannya tatambah sabiji. Hayyatus sauda dawaun likulli da. Ular hitam itu obat segala penyakit. Habbah maknanya jinten, hayyah maknanya tadung. Pas tadung mura nang payau dicari urang. Tuh jar tadung mura gasan tatamba anu, gasan obat anu, ada hadisnya jar. Nah, itu gara-gara kada baguru. Makanya hati-hati pian. Lissaimi farhatan. Bagi orang yang berpuasa tu ada dua kegembiraan. Tapi inya tabaca pakai huruf kha, lissaimi farkhatan. Bagi orang puasa itu ada dua ekor anak ayam. Jadi bila handak buka puasa, andak anak hayam di hadapan saurang. Bila handak buka puasa ada, napa jar urang baandak ngitu, hadisnya sahih jar. Nabi nyuruh maandak anak hayam di hadapan. Siapa madahkan kaya itu? Saurang salah baca, farhatan, dua kegembiraan, bukan farkhatan, dua anak ayam, lain. Itu makanya kita ni tugas kita mencari guru. Hidup jangan kada baguru. Pian bila hidup kada baguru, kada pacang kawa handak baamalan. Di mana pian tahu ilmu lamun kada baguru? Maka hidup ni nah, mun kada bailmu, baamalan itu ditolak barataan oleh Allah. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Satiap orang nang baamal ibadat, amal ibadatnya kada disertai dengan ilmu, maka amalannya mardud, la tuqbal, kada ditarima. Junggang jungging, junggang jungging sumbahyang, ilmu sumbahyang kada tahu, ditarima lah sumbahyangnya? Kada. Makanya wajib pian mangaji ilmu. Di kampung tu mun ada majelis didatangi. Baapa kampung maulah majelis, nusianya kada datang jua, maapa? Kamanaan manusianya? Urangnya banyak di kampung, tak ada majelis nang mahadiri batiga. Jaka batiga tu ada nang normal, saikung tutulian, saikung babangangan talinga, saikung malikit ubat nyamuk, mana ada nang dangarinya? Manaan manusianya, manaan? Kada handak hadir di majelis, sudah pintar kah barataan? Sudah alim kah? Allamah kah barataan, jadi kada handak nuntut lagi? Sekelas orang-orang wali bahari sudah alim, tetap menuntut ilmu. Al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih Malang. Itu datang ke Indonesia, ini sidin ini sudah alim. Di Hadramaut sudah allamah, alim banar. Datang ke Indonesia, sampai di Surabaya, beliau duduk di majelisnya Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Omar bin Segaf, Segaf, Gresik. Duduk di Gresik, nuntut ilmu. Sekelas beliau masih nuntut ilmu. Kita, Bang, kada handak nuntut lah, bunyi kita napa alimnya. Kada handak manuntut. Bahkan ada urang awam tu baucap kaya ini nah. Nang dibaca tuan guru tu jadi masjid nang kakaitu ai. Iya gerang. Nang kakaitu, coba dangari talinga dulu bujur-bujur. Pasti ada ilmu nang kita masih belum tahu. Terlalu sombong kita. Talalu ungah maucapi tuan guru nang ngintu-ngintu ja dibaca sidin. Talalu ungah kita. Siapa kita? Pikirakan kita. Jangan sombong. Ini kadang-kadang ya itu pang. Sudahlah kita ni bungul, sombong ha pulang. Ini la ilaha illallah. Jaka urang pintar sombong tamakani ja nyamannya. Ini mana bungul, mana sombong. Ada nang parah lagi, miskin sombong ha pulang. Itu parah lalu ngintu. Amun sugih sombong tarasai jua inya nyamannya di dunia. Ini saurang miskin sombong, udah di dunia sakit, betak dalam kubur, pukuli malaikat, mati masuk neraka pulang. Akhirat masuk neraka kaya apa? Apa untungnya? Kaya apa guru jar orang miskin sombong tu kaya apa gerang jar? Contoh kaya ini nah. Kita manukarakan anak sidin baju gasan hari raya nih. Amuk sidin. Siapa ja mambari anakku baju, nah kutimpas lah ku pakai parang panjang nih. Kaya aku kada kawa nukarkan kah jar. Padahal saurang dasar kada kawa nukar. Baya ada urang mambarii, amuk. Ini urang sombong ngarannya. Kada usah jadi bari-bari aku nih. Oh my. Padahal dalam hati handak ai mangukut gunung amas. Orang sombong kaya itu. Miskin tapi sombong, apa untungnya pian? Ih, kada ada untungnya. Orang sugih sombong ada jua masih tarasai. Galang sampai ka siku sidin. Wajar aja sombong. Walaupun galang palsu, imitasi. Asa kuning ja sampai ka siku, guruncai di tangan. Ada nang balabihan bibinian ni bapakaian sampai ka batis-batis. Bapak bagalang sampai ka batis. Siapa malajari bagalang di batis tu siapa? Oi. Dada lo ka sini nang bagalang di batis. Bila ada bisa bulik tu imbahnya. Siapa nyuruh diam di masigit? Nyata ai bulik imbah tuntung acara, ada orang badiam di masigit. Maapa bagalang di batis, maapa? Ya mun bagalang benang di batis ya kurang labih lah. Ada alasan, anu guru ai mausir kuyang, apa jangan baparak kan aku batianan. Ya oke-oke aja lah. Ini nang bagalang nang bagaruncai-garuncai ngitu. Baya bajalan cis ja bunyinya. Bajalan cis cek cis bajalan. Kadada bida lawan kucing. Kucing garuncai garuncai. Jangan, jangan kaya itu, balabihan ngarannya. Di galang tu cukup di tangan. Bakangkalung di pohon gulu ya ai dah. Mun di batis tu maapa? Garuncai-garuncai nang kaya itu. Itu buhan India rajin nang banyak kaya itu. Ya mun India sasuai lah inya bagalang di batis. Batisnya putih bagus. Saurang batis mana hirang. Bagalang pulang di batis lah. Bah, kada sasuai lalu, kada madai wan kaluong. Kada madai wan kaluong jar urang tuha bahari. Kada sasuai. Amun India bisa inya bagalang di batis tu. Nang kaya lagu Pairon Mein Bandhan Hai tu. Itu inya maungahkan galang batis ja ngintu. Shah Rukh Khan lawan Kajol, si Vicky lawan Isi, Samir lawan Sanju, Karan lawan Kiran. Ampat pasangan nih. Film Mohabbatein, film judulnya Mohabbatein. Benyanyi inya malarutakan lilin di Sungai Gangga. Benyanyian tu inya maungahkan galang batis, Pairon Mein Bandhan Hai jar lagunya. Cis cik cis cik cis galang batis babunyi. Itu buhannya ngintu, saurang jangan. Apa manuruti nang ngintu? Allahu Akbar. Ini kita wajib baguru, pian kada kawa kada baguru, kada kawa. Baamal ibadat kada baguru, aduh, ditolak Tuhan ibadat pian. Makanya tu nah, sadar diri aja lah, sadar diri, ayo. Ada majelis diparaki, ada tuan guru didangari. Ini kadang-kadang baparak tuan guru kada wani. Aku ja awak marasa badusa, asa ngalih taparak tuan guru. Baparak siapa lagi? Awak badusa tu am disuruh banyaki baparak tuan guru supaya banyak dapat berkahnya. Memangnya pian awak banyak badusa handak baparak lawan perampok kah? Tambah kada baik ai. Bakawan lawan orang saleh. Uhibbus salihin walastu minhum. Aku cinta kepada orang saleh sekalipun aku bukan orang saleh. Aku bukan orang saleh, tapi aku cinta kepada orang saleh. Nang kita harap supaya kainanya kita dapat syafaat dari mereka. Biar kita banyak dosa, baparak. Nih hudah handak baparak orang alim bilang macam-macam alasan. Yo jar urang kita manutii guru tu nah. Baparak yo lawan guru tu yo. Aku ja asa kada wani baparak sidin. Awak pina rigat ni asa kada wani baparak. Ujar. Ya apa lagi handak baparak. Memang kadang-kadang tuan guru tu kasyaf lawan kita. Dulu almarhum Kiai Haji Lukman Hakim bin Mustafa, Tantaringin, Kalua, lawas bahari badiam di Tambilahan sini. Bahari diam di Enok, apa, di situ anak sidin ada di Taluk Jirah situ. Kai Asy'ari. Datu Lukman bahari dielangi urang, orang bailang ni banyak dosa. Langsung sidin baucap dengan bahasa majas. Banyak bawa daki, jar sidin. Langsung ucapi sidin kaitu. Banyak bawa daki, jar. Apa aja nah hadir ni membawa daki, membawa daki. Sakali urangnya turun pada situ, tu nah, jar sidin. Itu tadi urangnya banyak bawa daki, banyak bawa dosa. Bahasa kita, daki itu kan rigat-rigat di awak. Banyak badosa, kan tahu sidin. Tapi sidin kada jua pang mahina saurang. Kada jua, malah didoakan lagi, mudahan ikam sadar, mudahan ikam dapat hidayah, kan kaitu. Kada usah takutan baparak wan tuan guru. Baparak wan tuan guru takutan. Aku kada wani ja baparak wan sidin. Loko dikasyaf sidin. Nah, saumuran kada pacang mau baik pian. Kada wani baparak wan tuan guru, handak baparak wan siapa lagi? Kada wani wan tuan guru. Lawan anu kah? Lawan nang bubuhannya kah handak baparak? Nang handak nang ngintu kah diparaki? Lawan tuan guru am nang disuruh baparak tu pian. Wajib kita mencari paguruan supaya kita ni kawa baibadat dengan bujur. Wajib pian mencari. Jangan sampai nah orang Islam tu niat mandi wajib ja kada tahu. Ada niat mandi wajib nang manggabung ngaran sakaluargaan. Ngaran bini, ngaran mintuha, ngaran mintuha laki. Bisa digabung barat nawaitu sa'adah wassalamah usman lillahi ta'ala. Bini ngarannya Sa'adah, mintuha bini Salamah, Usman mintuha laki, habis digabung. Jadi mandi wajib tabuat barataan jar. Ada jua nang bubungulan banar sumbahyang dijamak kali limanya. Inya ngaran wano kada pintar. Usalli fardhas subhi wadh dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i borongan lillahi ta'ala. Sakali sumbahyang ja jar kawa, bubungulan banar, siapa madahi nang kaya itu. Nang kawa dijamak tu maghrib lawan isya, dhuhur lawan asar, dua-dua ja nang kawa. Kadada urang burungan, ini diburung langsung, biar sekaligus saja ja. Usalli fardhus subhi wadh dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i borongan lillahi ta'ala. Bungul banar. Itu akibat kada baguru. Hari Ahad bakawinan, malam Senin gigir membicarakan masalah mandi wajib. Oyang, jar bini. Tahu lah pian niat mandi wajib? Tahu ai, jarnya laki. Kaya orang bahari bacaannya. Bacaannya napanya? Jarnya bini. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Itu niat mandi wajib. Salah, jarnya bini. Nang bujur, Rabbighfirli warhamni wajburni. Bakakancangan deh bedua nih, bangunnya mintuha. Kanapa gerang kakanak batangah malamanan kada guringan? Ini ma ai niat mandi wajib dada nang samanya. Napa gerang ikam? Ulun Rabbighfirli. Ikam pang tuh, at-tahiyatul. Nang mana nang bujur, Mak? Salah kaduduanya, jar inya, Mak. Nang bujur nang mana, Mak? Nang bujur Allahummahdina fiman hadait. Jarnya uma nih. Batiga, gigir batitiga, bangun paninian nang paling tuha. Juut, juut bajalan paninian mulai di padu nuju kaluar. Kanapa kakanak maka gigirnya nih? Ini pang, niat mandi wajib dan nang samanya. Ikam napanya, Yang? Allahummahdina fiman hadait. Ikam pang, Yang? Rabbighfirli. Ikam pang, Tuh? Attahiyatul. Nang mana, Nek, nang bujur, Nek? Salah, jarnya nini barataan. Nang bujur nang mana, Nek? Nang bujur buhanmu tahu mandian haja, niatnya aku nanggung barataan. Kayapa sakti paninian, bisa nanggung niat urang kayapa? Nang mandi urang, nang maniatakan paninian, lucu jua. Ini akibat daripada kada baguru, itu judulnya tambuk sarumahan. Tambuk sakataraan ya ngintu tuh. Akibat kada baguru. Makanya wajib hidup ni mencari guru, pian. Ada kewajiban mencari guru. Alhamdulillah. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam diirit oleh malaikat Jibril. Lalu kemudian Nabi sampai ke Baitul Maqdis, Nabi turun, wa shalla bil anbiya'i imaman. Nabi kita pun sembahyang dengan para nabi, hal keadaannya beliau jadi imam. Di sinilah nampak kemuliaan Nabi Muhammad. Di sana ada Nabi Adam, di sana ada Nabi Nuh, di sana ada Nabi Musa, di sana ada Nabi Ibrahim, ada Nabi Isa, ada nabi-nabi nang harat, tapi nang disuruh jadi imam Nabi kita Muhammad. Di sini menandakan betapa tinggi dan hebatnya makom Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walaupun beliau orang nang tadudi datang, walaupun Nabi itu pada zahirnya nang paling anum, tapi ternyata Nabi lah nang paling mulia daripada seluruh para nabi dan rasul. Sidin nang memimpin jadi imam. Nah, ketika sampai di masjid itu, Nabi kita manalii Buraq di halaman atau di bagian daripada pintu Masjidil Aqsa sebagai isyarat lawan kita sabarataan supaya hidup ini bisa menyesuaikan antara syariat dan hakikat. Bila kita handak masuk surga, jalanilah jalan ke surga. Syariatnya nang kaya itu. Surga disediakan bagi orang nang taat. Maka kita handak masuk surga, jalani jalan surga. Ya sembahyang, ya puasa, ya bezakat, ya sedekah, dan lain-lain sebagainya. Neraka disediakan Tuhan. Bila wani zahirnya berbuat sesuai dengan apa nang dikehendaki oleh neraka, ya masuk neraka kena. Sesuai, kullun muyassarun lima khuliqalah. Semuanya dipermudah oleh Allah kalau memang inya ditakdirkan untuk itu. Orang ni ditakdirkan Allah handak masuk surga, nyaman inya menggawi jalan ke surga. Tapi orang nang ditakdirkan oleh Allah masuk neraka, nyaman jua inya menggawi gawian neraka. Jadi kawa kita melihat, pian, orang hidup di dunia ini, kawa kita melihat, oh, ini orang diarahkan Allah ke jalan surga, ini gawiannya baik aja, kita paham. Ini orang ni berarti handak diarahkan Allah menuju surga. Melihat ada orang berbuat jahat aja, berarti ini nang pacang maisi neraka. Tapi dalam hati kita masih memandang seperti itu. Dalam hati aja, jangan di muntung. Sambil kita mendoakan mudahan di akhir hayatnya inya sadar. Karena manusia ini nang dilihat di akhirnya. Wayah ini jadi orang baik, belum tentu akhir hayat baik. Wayah ini jadi penjahat, belum tentu akhir hayat jahat. Bisa jadi akhir hayat kena inya jadi orang baik. Banyak orang nang kaya itu. Waktu di dunia membunuh 100 ikung, pas sudah mati inya dalam keadaan bujur-bujur hendak bertobat, masuk surga. Ada orang nang hari-hari gawiannya jadi tukang adzan. Tukang adzan aja hari-hari, tiba-tiba akhir hayatnya mati masuk neraka. Kenapa? Inya jatuh cinta kepada non muslim. Nang tukang adzan ngini jatuh cinta lawan non muslim, akhirnya handak mangawini non muslim. Non muslim mangajukan syarat, apabila ikam handak mangawini aku, ikam harus maumpati agamaku. Mbah tuntung bamurtad, handak babulan madu, naik di tangga, rabah, mati langsung. Dahulu tukang adzan tiap hari. Kebaikan kita wayah ini kada menjamin kita mati husnul khotimah. Kejahatan nang digawi wayah ini pun kada menjamin jua su'ul khotimah. Tapi sabarataan kita wajib berhati-hati Supaya kita handak husnul khotimah, mulai hari inilah berusaha berbuat baik. Supaya mati jangan su'ul khotimah, mulai hari inilah berjaga-jaga daripada perbuatan nang kada baik. Karena biasanya yamutul mar'u ala ma asya alaih. Seseorang itu akan mati sesuai dengan kebiasaannya lagi hidup. Apa kebiasaan inya lagi hidup, itu nang pacang dibawanya rahatan handak mati. Ada orang handak mati itu karena kamamahiran bedum hari-hari, habis disambati. La ilaha illallah, jar urang intang talinga mandikirakan. Jawaban sidin, guplah. Apa mahiran guplah panggawian saban malam. La ilaha illallah, sit, jar sidin. La ilaha illallah, dum. Mati langsung orangnya. Nang disambat dum. Baguslah. Kadada pang malarang urang bedum, kadada malarang. Cuman bedum tu kada baik diamalkan. Sesekali ayu ai, mun hari-hari kada bisa absen. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ciri orang Islam nang baik meninggalkan nang sia-sia. Jaka maragap bini di rumahnya, tabapahala. Ini hakun bamamalaman jam 4 hanyar naik ka rumah. Bini maka jablay di rumah. Han, kaya apa nang kaya itu? Jangan sampai demikian lah. Ada jua nah handak mati itu pian baucap nang nom. La ilaha illallah, nom. La ilaha illallah, nom. Uma jar urang nom, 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 nom. Napa ngini? Handak minum kah? Jar saikong. Oh, jar, gulang galik. Ada nang paham, handak babini anum kah? Oh, oh. Rupa-rupanya lagi hidup handak babini anum, kada kasampaian. Pas tabawa-bawa sampai handak mati. Makanya hati-hati pian, jangan dibiasakan handak nang kaya itu. Salajurakan ja ranai, supaya jangan tabawa ka mati kaya itu nah. Salajurakan ranai. Nya kena mangaluar bila handak mati. Orang nang rancak membaca la ilaha illallah, maka handak mati pun lidahnya pasti akan mengucap la ilaha illallah. Orang nang katuju memuji Rasulullah, kada mustahil handak mati pun sawat manyair satumat. Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi. Mati. Bagus kada? Bagus. Inya manyair memuji Rasulullah. Apa kebiasaan inya lagi hidup, itu nang pacang keluar waktu inya handak meninggal dunia. Nah, inilah kira-kira sebagian daripada sejarah Isra Mi'raj yang ulun sampaikan. Jadi pahamannya, kesimpulannya, banyak pelajaran yang didapat melewati Isra Mi'raj. Di antaranya tadi, kita diajarkan menyikapi perbedaan. Walaupun berbeda-beda, tapi kita ambil jalan tengahnya. Jangan sampai menghina satu sama lain. Di situ, kalau kita hendak berjalan, berjalanlah dari tempat yang baik menuju ke tempat yang baik. Kemudian, tingkatkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad supaya kita bisa berkumpul dengan Nabi Muhammad. Kemudian kita disuruh hidup ni mencari guru, jangan kada baguru. Nah, kemudian belajarlah dalam hidup ini menyesuaikan antara syariat dengan hakikat. Lima poin itulah kesimpulan dalam pertemuan kita pada siang hari ini. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, kabul segala hajat. Mudah-mudahan semuanya diselamatkan Allah dunia sampai akhirat, beserta anak cucu selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta ridha, minta halal lawan pian sabarataan. Demikian, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.